Lion feed on who dey feed am. E turn who suppose feed am to the feed. First of all, my sincere condolences to the family of that man wey you use head carry wetin no be you own. But then una don see picture of that lion. Make we see truth dey talk am. If that lion go back to a family for jungle, una feel say the family go dey happy with us? E no cause problem between we and the lions, I mean humans and lions? Because normally, if children dey school and teacher tell them say draw a lion, they draw this thing, teacher no go beat them. The lion look unfed. E no be like who dey chop. It is clear say somebody dey chop if e the money. And I'll use this gist to talk about Nigerian government. Shey una see how e dey be? Shey una see how e dey be? If you too chop person food, one day the person go chop you. And the problem na say na the low hanging fruit na im dem chop. Una wey dey really dey interact with the people, na una dey the harm's way. The big big politician wey dey chop the big big money, dem dey up. Who dey chop that lion food for real now dey up. The lion no go see am chop. Na who the lion dey interact with one on one. So let everybody know what they are doing. Don chop the man now. Who chop the food dey house? Na the man dem go chop. Una take care o.